Саһыл, эһэ, киһи. Саха остуоруйата. Хаһан эрэ бэрт былыр эһэ кутуруктааҕа, саһыл бэрт өйдөөҕө үһү. Саһыл ас көрдөөн аан дойдуну сири-сибиири биир гына кэрийэ сылдьан биир дойдуга биир балыкка быһыттанар оҕонньору булар. Сарсыарда эрдэ эбит. Оҕонньор быһытыгар киирэрэ чугаһаабыт кэмэ буолбут. Манныгы билэн саһыл бэйи мин кэтэһиим оҕонньор киирэрэ буолуо. Кини киириитигэр өлбүт буолан суолугар туора сыттаҕым. Баҕар, оччоҕо туох эмэ буоа тахсаарай диэн оҕонньор киирэр-тахсар суолугар сытынан кэбиһэр. Быһыттаҕын оҕонньор сыарҕалаах көлөннөн бу таҥкынаан тиийэн кэлэр, саһыл охтоһутарын көрөр да «Оо, бу туох айыым таҥарам дьолой доҕоор!» диэн баран саһылы сурбут алтан ылар, сыарҕатыгар уурунан кэбиһэр. Ол гынан оҕонньор Үрэҕэр киирэн, быһытын көрүнэн, сыалыһар бөҕөнү иитиэр хааланар тыаһа иһиллэр. Саһыл маны истэ-истэ оҕонньору көрбүтүгэр уоран өндөс гынан көрөн ылбыта, оҕонньоро балык бөҕөнү иһитиэр хаалаан аххан эрэр эбит. Оо, абата эбит, оҕолоор, итинтэн биири эмэни дии санаан саһыл сытынан кэбиһэр. Оҕонньор сотору быһытыттан балыгын сүгэн тахсар, уурунар, кэлгинэр, саһылын ылан сахсыйан эргим-ургум тутан көрөр. Оо, аата оҕолоор, айыым таҥарам биэрэр, дьоллуур да эбит дии-дии сыарҕатыгар ууран өтүүтүнэн туора иҥиннэрэн кэбиһэр. Иннигэр олоро түһэр да ыллыы-ыллыы сиэллэрэн сэппэҥнэтэ турар. Саһыл өндөс гынан өтүүтүн быһа кэрбээн босхолоно түһэр да балыгын иһитин түөрэ охсон сыалыһарын олоччу сиргэ түһэрэр. Бэйэтэ эмиэ онно түһэн хаалар. Маны оҕонньор олох билбэт. Олох кыаммат даҕаны, ырыата дуораһыйан ыраатан хаалар. Дьэ, саһыл хордоор, бу дьолбун диэн биир улахан сыалыһары соһон ойуур диэкки хаамар, балыга ыарахана да сүрдээх, аара ойуурга таһааран сиэн көҕүрэтэр, тотор. Оҕонньор барахсан дьиэтигэр тиийэн эмээхсинигэр этэр: «Эмээхсиэн, дьэ, дьол бөҕө буолла. Биир саһыл барахсан суолбар кэлэн охтон биэрбит, ону ылан кэллим. Быһыппыттан буоллаҕына биир үтүө сыалыары ыллым. Чэ тахсан кэллэр сыарҕабыттан. Эмээхсин иэҕэс бааҕыс гынан тахсан оҕонньорун сыарҕатын көрдө. Туох да уох. Арай өтүүтүн туох эрэ быһа кэймээбит эрэ суола баар. Төннөн киирэр. Хайа кыыл эппиккиний? Туох да уох. Хата, хаарыаннаах өтүүҥ быһа кэрбэммит дии-дии ытыыр. Оҕонньор тахсан көрөн баран биир оннук аймана түһэр, ол курдук олорон хаалаллар. Саһыл булуутуйан сыаҕастаһа сылдьарын эһэ көрсө түһэр. Хайа, атаас, бу бултуйбутуҥ баҕас тоҕо бэрдэй, бэрис эрэ диэн көрдөһөр. Ону саһыла, хата, эн күүстээх-уохтаах киһи ордук булуоҥ этэ буоллаҕа дии, эмиэ мин буолаҥҥын аһа суох сылдьаҕын дуу? Ити мин биир туора харах оҕонньор быһыттыыр ойбонугар кэтэһэн кэтэһэн бу бултуйдум диэн этэр. Хайдах эн онно бултаатыҥ? Хайдах бултаабыт буолуохпунуй? Эн курдук күүстээх, улахан хойуу кутуруктаах киһи элбэҕи, улаҕаны таарыа этэ. Мин оҕонньор ойбонугар кутурукпун уган турдахпына, бу балык кэлэн хапта. Ону нэһиилэ таһаардым. Оо, эн курдук киһи улаханы да, үгүһү да таһаарыа этэ, диир саһыл. Эн миигин онно сирдиэҥ, көрдөрүөҥ этэ дуо диэн эһэ ааттаһар. Булуугуттан бэрсиэҥ буолла сирдиэм дэтэ, көрдөрүөм дэтэ, диир саһыл. Чэ, барыах дэсиһэн саһыл эһэни батыһыннаран биир түүн били оҕонньор быһыытыгар кэлэллэр. Чэ ити баар ойбон. Оҕонньор һуох, утуйа сыттаҕа. Кутуруккун ук, диир саһыл. Эһэ үрүмэтийбит ойбоҥҥо кэннинэн буолан кутуругун төрдүгэр диэри уган чохчойон олорор. Туох да биллибэт. Туох биллиэй? Эһэ, ычча, аа, ыччуу! Кутуругум тоҥор, ээ, диир. Саҥарбаҥ, хамсаама. Саҥардаххына, хамсаатаххына туох да кэлиэ уоҕа. Олор, олор. Кэлэллэрэ чугаатахтара буолуо, диир саһыл. Эһэ олорор, олор да олор буолар, ол гынан уута тоҥон, кутуруга хамсаабат гына хам тоҥон хаалара буолар, ыксыыр. Саһыл, дьэ ыксаатым, Тоҕо эрэ кытаанах, кутуругум хамсаабат буолла ээ, диир эһэ. Саһыла саҥарбай, хамсаама, тулуй. Оччоҕо элбэх балык туппута буолуо. Чэ, үчүгэй, диир. Сарсыарда буолар Саһыл дьагдьайан барар, инньэ гынан итиннэ баран төкүнүйэр, онно баран төкүнүйэр. Эһэни уу тоҥон, кутуругун саамай төрдүттэн ыла муус хам ылбыт. Эһэ ыксаан көхсө тыаһыыр, хамсаан көрөр, тардан көрөр да төрүт хамсаппат. Кутуруга таттарбат даҕаны хам ылларан олорор. Саһыла ол аайы «Кытаат! Кытаат! Дьэ, элбэҕи туппут!» дии-дии тула эккириир. Ону эһэ тарда сатыыр да кыайбат, ыарыта сүрдээх, олох өлөөрү гынар, саһыл көрөн иннигэр кэннигэр түһэн төкүнүйэ-төкүнүйэ күлүү оҥостор. Дьакары, акаары буолбат дуо? Тугу оонньуулаах оҥорбот баарыҥ? Дьэ, кутуруккар туох иҥниэһү акаары? Аны туора харах кэлэн эйигин оонньуугун оҥороро буолуо диэн дэлби үөҕэн үөҕэн күлэн күлэн баран саһыл ойуур диэки биирдэ ойон хаалар Эһэ ытыыр соҥуур, ыксаан абыраа, абыраа диир. Онуоха биир кутуйах, биир лааскай киирэн кэлэллэр, ону эһэ көрдөһөр. Кытаатыҥ, Хайдах эмэ арааран көрүҥ, өллөм дии диэн. Кутуйахтаах лааска иккиэн көмөлөөн быһа кэймээн көрөллөр да, эһэ сыата бэрт, олох тотон хааллыбыт диэн уурайан сүүрэн хаалаллар. Ол курдук эһэ ойбоҥҥо хам ыллаттаран олордоҕуна оҕонньор киирэн кэлэр. Аны ыттаах, өссө доҕордоох киирбит түбэлтэтигэр Олорор эһэни кэлэн ыт дэлби үрэн ыксатар, онтон киһи кэлэр да дэлби кырбыыр. Эһэ хараҥатыгар түһэн кутуругун били кутуйахтаах лааскай быһа кэймээбитинэн быһа тардынан нэһиилэ куотан ойуурга сүүрэр. Кутуруга ойбоҥҥо хаалар. Эһэ оҕурдук саһыл албыныгар киирэн аба аһыы бөҕөҕө киирэ сылдьар. Кутуруга суох. Өргө диэри ыарыланан баран нэһиилэ оһорунан аҕай сылдьар. Биир сыл буолан баран эһэ ас көрдөөн кэрийэ сылдьан саас саһылын көрсө түһэр. Дьэ, аата көрдөҕүм. Эн баара миигин албыҥҥар киллэрэн, кутурукпун суох оҥоттордуҥ. Туора харахтарга өлөттөрө сыспытыҥ. Дьэ, аахсан көрүөхпүт диэн эһэ саһылыгар түһэр. Саһыл манна да санаа буолбат буолуо баара дуо? Бээрэ, эһэ, алҕаһаатаҕыҥ буолуо. Ол эйигин албыннаабыт кыһыл саҕыйахтаах этэ дии, өйдөө эрэ. Оттон мин буоллаҕына быһыым биирим оннугар олох туспа киһибин. Ол эйигин албыннаабыт киһини хата мин билэбин. Кини дьэ бэрт албын киһи. Оннооҕор миигин ордук санаан аспын быллаан турар. Ону мин күүһүм кыайбат буолан хаала сылдьабын. Хата биһиги икки муҥнаахтар сүбэлэһиэх. Мин сирдиим диир. Эһэ, ээ Кырдьык, оннук этэ. Ол киһи чахчы да кыһыл сонноох этэ. Эн буоллаҕына хара онноох эбиккин. Ээ, кырдьык өйдөөтүм. Дьэ оччоҕо билэр буоллаххына сирдээ. Диэбитигэр саһыл эһэни сирдиэх буолар. Уайан тотон кэлиим диэн баран саһыл баран хаалар. Эһэ ыытар. Сааһыары кыһын саһыл уойан тотон кэлэр эһэҕэ этэр. Дьэ, эһээ, мин бу кэллим. Эйигин албыннаабыт саһылы сиир буоллаххына, дьэ, сиэ! дии-дии иннигэр кэннигэр сүүрэкэлиир. Эһээ, абара түһэр, Хордьоҕор саҥа арҕаҕыттан тахсыбыт сордоох хаһан саһылы ситиэҕэй? Саһыл эрийэ-буруйа үктүүрүн, токур-бокур хаамарын холдьоотаан кэбиһэр даҕаны сиппэт. Хас эмэ үрэх баһын бараан баран, түөрт тилэҕэ элэйэн, бааһыран, ыксаан ыһыытыы-ыһыытыы биир болбукталаах сири булан олорон хаалар. Саһылын куоттарар, саһыл куотан хаалар. Онон эһэ саһылга урут иллээх бэйэтэ үйэтин тухары өстөөх буолбута үһү.